ngano amavuta y'ikimini kurwase company au amajani kurwase company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge bwigo mkonya bali chirangiche company ya Crown asibigo bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size au nabego ni chirangi au mkonya bali Black Sheet egati ibintu binde binge inyiranga mbabwa tomokali obunje bunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwa tomokali wa forklift asibigo bokali ba which customer care buli obwebirengo bigoro tigara magenga agirira rero dukumbodire ibintu biga asiri gurira mubuko asamange tutalere asinsemo cha Uhuru Complex eyirangi namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakro ku JM Towers angina Credit Bank ime yomuchi wosongo bakere simgo transit number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Margo bengi omanchumo ligereria ndino kwegena nigo bwabere boko irabya ikarucharagire chinsenye cyabono magoroba ikionga chinsenye asenchira yo wikerano ekaroto kubwaterana nera Wilson Makori kurugali asensamu yabimanyererio wena kingo yanyorole asenchira yo wikerano na inchenko ya letrani gonkoro kwa Ruth Kemunto saransoike ili onkomanyeyemo aseyemo korende kionga chinsenye nigo togo cha kalimulioka kurwase county ya Nyamira asegati yabasaye baba baguturubania omoyega uyolenge gokolekana ase tundubali ya Kiendera inse ye factory ya Sanganyi asomoye go yolenge obokwena na chiratiri gochiase abalemi uyolenge koragunere uyokoligekero kyo seneta imeye county ya Nyamira muske Jeremiah Migosi asabange baba bagutigerwa chingoma chintindi nonye nabo niga abalemi babere bakoraga egekole kikyara nakubolia chiburaburu gotainekigwa ase chinsemo chonsi ase nonye nabo oboteneneri we factory ya Sanganyi butarakwa na kende yonsi wikamuna togo cha sembeo Wana rero bona batare gitabato tomeira abantu bakariko gose ne gihundi yekibana yarenga ari seito nyari bari keumbu wana rero akire kendera nakibaho wana gihundi yejo kigabatare gitanana munyakaro bwa batare gitakani gupi tigatobe na migosi bunato Seneta Nyamira County naichanire mwase itomwamwanya getinge isiko wegali safu ase tundubali yane yakendera paying center yabiro ko ichanye wakomu monekera tokolenga twatomiru chihuni mpaka isika stopi mechaya toko bolinga intumna bale minga yobo sibole bwaito bole ntoka netyo bosibole nyanyoriro borai natagete ndu tokonye togendera motu bose bomanaki obuya bw'omuntu nabo bakoraki nabokogambia bana buno yeminto migosi achirega igabye gatomire tuareteirwe era tiritogo chako pimecha ina mwana mabe rakia bale ni baminto kabamacho na morayogo chaga igatwasabire egento twasabire kamo omorembe oyo tomega korokerikyo gototomera chiguni buna ntwabanyina wakiangire asare onye ukategerera pali tumekataye maneno gototomera chihuni mpaka isika ntino morembe toka netikire monto tigache njirago chicha amangana aryoka nigosaba machani ni ntutokwegori twasomberwa machani yakobwata abana bariko rirara machani nakanu wana kwamenya gotumberu nyomba asita yochikoni wana igonto chande keti minto moroji embundo gendo batebi
nene baronge netoka no gabana tigaminto ntubuna baremi totenene baronge ekaro boremi nabukende gyansi na abana nabasoma babogori kidigiri amari no itanga nintu omoshimwa migosyo koraki ototoma ko charaiga na kerato toma ko charaiga tatoto meti totekurwane baremi iga totoma tobareterera tiri motaretera tiri ona rende kinkoborie kitokwana nera tiri ukiya basaja bande barabu bika kibase kibagwento koba moira bana bene kisukuru ne kibase bakwa muraba ito bapoda poda chiguri bacha gotokora bacha kurwania baremi iga Omunyakirego w'ikigancha kia NGCDF imeyaburabu Dennis Rosana nigo litukulia lero abagakora umuroberi bwo gusangiriria ibirengerero ime ye wardieria ya Nyansiongo amona SC ukwana niga bakagwasyo libuna umuroberi uyu nigo bwate ekerenga cyo gwikirania abana inchi amagenderero inse yekigancha kia NGCDF muliketo Polikapo Kara na robotiru asoboime umuroberi igabo gusangiriria ibirengerero nanene kurwa 7 ili kubatoka alibaraga nibanyara ko bagokorerwa insereke gancheke kya NGCDF kurwasa kibunge nigo okusangirirwa magega y'emyaka ebere uliyo iganyara ko bagokoreka nemeye bunge yiga yaburabu ase chiwadi chiriache esise amaniriya Nyansiongo nigo rawa amono munyakirugo bweke gancheke gakurwasa tinseme chigache bunge yaburabu kansula Dennis Rosana public participation nelinga serikali nerwetheri chiko inga after myaka eyebere twande twaje twaboria bananji nga inginande batagete ebintu batotebeti last time byonsi ipi twabikolire lero twanda ko confirm babiro batwabisoma byonsi bateba nga byakoliru nande bono lero ngo twabale ebinde ekero tokobwati bakolika according emejandere institution yeyo onye ne school ebakolika nga ingi batagete number 1 number 2 number 3 na intu twaligereri twaranga ngirigikere bwangu Rosana niganyara ko bagakwerera anene sector kiri abananchi kurasta nseme chigo kubatakana mu nebirengereri biga byanyara ko bigosangirirwa baganeti abayikiranirwe asubega bwatuka alia abisega yanyara ko bagakora kurasa amatuko amagega mono natwalenge moino indamoni egento mono bagwanira mono na mangana education muna bono chi toilet sukuru jinyinge njibuga ti toilet muna mwarra alia ensoko primary imepira yansu piko tumeke stadium abantu bagotumia jicho je skuru igo muna wana alia baibuli mbato request to baroserie toilet ingi ya kabisa ande ba propose torosie 8 do emirango ene korwa na ene kormo ino gaiga bo igomba singatia mangana security okoba yo bobi bwechiombe na ande bate balende bagiro mushimiwa Patrick Oserombu yamona segari abako agenda ka fight egacha manga police station yenya igobono nore security ere buya kabisa bora bulero ntore uno ngombe ya ibirwe abotoroje nga buya bale ekimono nakibateba ande problem bavuga tene ya match according to the school tokore gatari banyora match aya tubaye gitangi elinde banyare ko babuya nigitambugira korongana muna bali abikirina ili kubatoke birengeri byabo banyara ko bakogokera kugendera kubolia egiganjiki kugendera gusira amagendero alia alinse yabisijiga igora wonde goteba mbuye genderete egasi mbuye genderete lakini ngalero twaja public participation egentungire na somire kemo na chibesa chinyinge echire security na education. In public participation, wananchi wanafaa wachitokeze almost 100% because when they are being involved, they will take care of the projects which are being initiated by the MP of Borabu. Iginko reporter igetasini kyabonchete kyagetembe kuruiga imeye bunga ya Borabu inchin Polycarp Okara. Bia mono sana litikulia lero hase chigwadi sano ime ye bunga ya Kitutu Church South ime ye county ya Kisii nigo habisi yo mujumbe bwe bunge yumusike Anthony Kibagendi baba bagotwara umuroberi bwo gusangereria ebirengerero elio kurwa hasaba na inchi igoro ya magenderero anane aye budget y'umwaka bw'ekiri 2025 no mu 2025 nebere bakora unere umunyakirogobo Alphonse Onsongo nigo baba bakorera muna nigo baba bakorera nabatabuna nigerebya abana inchi kubwatiraniwa eli kumanya ekibaganiti gokolerwa muna enchire yemo yo kwenyolera amagendero asanya dipon lero twalganirie orobotyo
Kiri budget yo mwaka ase kigancha kia National Government Constituency Development Fund nigo anene gekurigereria amagenderero ao ase binyoro aso mwaka yo iga wichiru 2025 no mwaka wichiru 2025 niga bisi yo mujumbe okitutu chache South Mosque Anthony Kibagendi batwara ebikaro gwetania bitano ime yebunge yo gusangiriria amaoni y'abananchi igoro y'amagenderero anene ali abaringete ase bunge yo ase budget yo mwaka yo iga jengoro kujansi magata isenda ikilane enda nyanguru ilani eskuru kioge igere ase nkogamba naende egento ndairane biya somugambi yo minto Kibagendi biya ko batomagocha mumanyo bakomuto bwate egente getangani yasa tokora ye stima twanyore biya mono muna mwatema amaje muna mwatatebi twatebire biya mono yabera umuruberi umuya abantu bamiento babera bakuru birengerera byabo naende yabera mugoko mona sengenjo kirenga gitwabera tokorwa birengereri ebintu tokubolia iga ase godieto ngoja bire byekerana igo togwakira umujumbe to Mheshimiwa Anthony Kibagendi ngambi yamono ase merme agenda tokotokorera ase constituency yetu maiga yaba menya baiga ko murobeli yiga okoboko ibikare biga nigo byaragwa no mo chairman OCDF Alfonso Songo uyiboigo oeranga aso wikirana gwe katiba na bire byakwena na libaga lyokonyora ebirengererio by'abananchi anene Kibaganitie gokorerwa litangani era twale wetara unda awards kubatikaneri chiko lirule se under NGCDF Act ko gweta kusangeria maoni kurwa abananchi on the priority areas pataite konyu in our respective schools, in our chief's offices, in our police stations and the police posts. But any project which we implement lazima usiki authority kurwa abananchi. So that's exactly what we are doing according to the government's agenda to implement projects ya NGCDF. Ese mono gusanga amaganyo ao niko bano baruo kubolia gochesa bana siasa otiga koleta chisegi chiage siasa anene aso utumika basaibobe nakubolia nga tigabana neribaga gochesa bana inchi banyoro sibole wogochora barayi babo ento kende kaki mware gwanja asobo gambyo gotobwate tiga konya ko toma bamurago cha gisegi ese ngakie moko ligichukura toeri bagari ya ntoma etomonto togochora kurega sebunge ya kitutu chache South me county ya Kisii ile ni gonkoro kwa Dipon Asanya abana bodaboda kurwase sub county ya Burabu nigo babire bakubule gutatume kwa bobe elikoleta chiburaburu ase chinsemo ao elikwa nekyo mulembe ngwene kigule anenekero bagokora obwonchori bwabo gukwana nigo bigo babire bakubuliwa gukora obokoreri bwabo kusukuru obokoreri obya gochesa bana inchikuru county ya Nyamira anene wetera asobosombi likito polikapo kara nero twaliganiri orobotyuru igati y'abaharundi abaiga bechipikipiki nanene bagosombera kurwase stage egurjinsamo chakijori kogenda sinsamo chidichesoge niko besokira na kogendera kwerere mechando bagendera ko bagwetera ase sector yiga yobosombi bana street lights inchiyo nande konyorore nga infrastructure bana chipara senale chitayo chire chingia eyato e challenge bana mabuta kina iga otogotumeka mabuta mange nande intubune stage ya isoge ntobwatinga siasa ende neregenda tekyagara koro muntu na wate right yayo gwake kura mono egento gekoro kumuna amafuta maena atochandire sana korengana no basombi bweito igachinse omujagi jauri iga boragu bono nabo yarenge buyanga onyendirio okobwa esengenjo nonyene chipara enchirorore chinde kitararosi go chinde chiarosiri kubuya usero na arosi chipara muinoga iga chikabe chinde boronge buya lakini rende egente getangania amafuta na arato jandire nigo bono babaganire abarayiko nikinango sigasira barengane yiga nanene engana yejibara nabwo nengana yukina kweli goli ya mabuta buna menta ndokari konyora kende etobwato mochando monena sana ko baya mabuta ba serikali yari gwanje ira ninsake egere na intu ko sendo nyare ko enderia sobogimo igo asa abantu bali baganeti go soa century ta para tobwate chi welfare na bogo soa
egere enyago koinwa kimaisha egere togenda tokoekiagera obogima boniga bwakorere bwakongire wasanga boigo amo n'umunyakirogo kurase subcounty ya Borabu osereta Jairo Mogire nzeyeri habudimanya tabuna riders and owners nigo abasegetira abana bodaboda gwetanga kurwaso bosalya obo babere bokwenekibwa endukolengana muna here atabirenga abana bodaboda n'abantu bali abasera bodaboda ita stayo yana kutumika aso bosalya sekta ya ito ya Borabu ya itonga getera se enseme ya moyo morembe ngwana ko nga bodaboda yatumekire gwatakyo abarai bande ekie togoteba ntuta twabwekane keumbu ninyamira ntwanje tomorembe witini Borabu ntwanje tomorembe asensemo yende nigo Jairo ahitangire kurasa umusangirikano yu orobeiri abo ankyo yendukolengana nera atebire amangana nigabwente kubekwa kirario igoro y'umusangirikano yu ningwete meeting nere taside y'abantu nga bodaboda ngo changirwere egento ngonya abantu baitu ba bodaboda ngagete obokurumi mwamaye obokurumi bware ngo maiga ya 2020 yundu taito ende gabo akogamba na barabu na boli account inde ya bodaboda ego changirunereri yabanga ngo tuomana tole asenjira yo gukorera Jairo nigagendera ko bagagusemya abebuli kwenekibona ngo balinda bali abana babo chingaki bali asomo tumokugurwa amasomo naboigo asagenda ko bagusegeta bana bodaboda wetanga kurwase bikore byobusaria kera abana bajosieka gisukuru longo saba morenda abana baito baiko buya mwigweto boitimbole bune side ya Kisii county mono asa abana bakecinyaruka iginko reporter getasene cya wanjite cya Gatembe inche igongoro kwa Polycarp okara Nabuna enchere yemo yoko eneke buna enyagitari ya dispensary ya Nyabonge nebwa tabarai abo bakugira naboigo committee eyekora amache ase kenyorukia egechini imeye wadi yaitbo nigo yaba kego choro benelit kulia lero uko na maiga yobo chori obo nigo MCA bwe wadi yaitbo muskila Mexico ya enana aberiga kubasaba barai yabo baba bago choro lero kubwatirana eriko enekia abana inchinkonyara barobo koreli borobya Likutufadzgad Gesemba utwariganirie oroboturu amatuko aberoka maiga y'abana inchi bekinyorekeiga kya egechini kwemurunganiria okuborwa kwa Burundi maiga yetaya kwibwa asenyagitari ya Nyabonge nigo omo MC bwe wodi yo omoskela Mexico ya Unyanja abire gakora omoyega wokubachora abarai abubarachi gutenenera enyagitari yo naboigo amache buna lituko lya lero nogochora ekamati yenyagitari iye konyakorani nyagetari mpaka abanyagetari bache nande barani alafu ne kamati ya mache bono chipodi echibere chiabere in place togosorora no mugavana Amos Kimuaminyaribo gakigwe birero by'abantu begechini nande tomoganeti amachapu ayakoraga kobeke nyagetarie nanda chache bwe komonyene aye igore twaigwana nire boigo tore tomogavana Amos Nyaribo no mochumbe Joasi Nyamoko ase abo bachorwa nigo na barabwo batebire buna kirambu ya mono ase abana inji bonsi bibege chini ase vote yabo banyate ko bagonjora na inje ngo ba promisinga tingo chiko ba bekanse ngo sabo ko bwaterana na bambari tota bale ko pinga lakini boni ga tiga to bwaterane to kole gasi aso bwamo ande torabe mono torabe to ko bwaterana no mo monsieur oyo le boni ga geti elinde to mekiswange nyagitari akorire gasi erinde karoto korwa services kujwe saba na inchi ntoba toko unereriko sitoko babekera ebikwaso bindo byonsi tokoriye kinyomba lakini tokorega asieria mna twachorwa ase bonzi asobomo ase ensemo yaye omugambi bwe location ya Itibo omanyikaine buna Pius Nyanaro nigo akwanira yaiga maiga yobochori obo abaturete baito barema abanyumba 10 baito egasieri twateba ne tigoro yobosaria kamuranje etayeri goiketoke ero naende ndimaete nga munyeruja asiri igo echega echaka korora nari turakonyane asere sundekere magendo taitu oborabu nigo inyasao munyenoro chingaki echecho nigo abana inchi bekinyorekeiga basabirwe kurenda asayo anene kurwase etugo twaetiriri chiko
ng'ombe tebasa gotoka ase nyagetari ime amache atache rusiko eng'ombe gotoka ekineke riero kia abanyakenyoro. Hingo ripota Getembe koroige gechini egotoka emeye ward ya Itibo ebunge ya North Mugirange county ya Nyamira. Jeff Atigad Yisemba. Buna henchereye muna boigo yogo kora omuchando bugo sambu wechiskuru ase chinsemo oimeyense ya Kenya na nene ebunge ya North. Ebunge ya Kitutu Chache North nigori tukulia lero omwana siasa James Atandi abakagwe sokyo na kubolia baiboli kubwaterana amona abaorokia elikwene kyo muchando yungo ikole omwelio ukwana litukulia lero nigoboigo abeire kagoteba buna gwetera so muchando yo niga masomo abeire gakoirana ise ase ebunge yo egento abeire kagoteba buna nigeribia omuchando yukoligererwa asobwime eyemagega yeskuru ya St Paul's Nyankanda kubwata omulero egento kirireta sarene kwene kiwa aseskuru yo egondagania ndakwanira mangana yekisemi ese constituency yaito because ese kuligereria a trend ya performance nga school je go perform is not pleasing telingia. We have also noticed that abana mbale chiskuru chinde twachakiri korore merero nga Nyankanda Nyakeri the other day. I want to urge abanafunzi baito abalimu parents and all stakeholders to make sure nga into what the discipline in school because discipline go chakira kurunga torora abana baito ngambale disciplined to what sia abalimu ne community to the responsibility yo make sure nga abana kitabi cyabo ne kingiye kire ekerongo kikobo mu bunge bugetutu Chache North engo go focus mona chisemi. Number one, engo go make sure nga education nere free, especially in the beji basari to korora abarai bali babaliro na bali bago photocopy amasakara mange batoma bayibolinga gana sabachi also chief ne chimulikeru marube ebinte bibyonse pi engo go birusiororo elinde chibese chonsi pichita kerego kwa abana basome na chitoma chiskuru imeki day second schools absolutely free elinde abana baito basome tinuji go icholi baiboli amasakarali ako batoma chifu gokole bintu gete ebitinuji gokora. Wanchumo ligereria tanyoro mutumukomoke ase kionga chinsanye ase kagetali getambe na dinkuira nande nyandra gokumanya ayagendete gokorekana anene kurwa serikali nene tubasa gosukare. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke miyomo cy'obusongo nkonya bale ebintu buna bono mbabwate esukari kurwase che company ao obusi bw'ingano amavuta y'ikimini kurwase che company ao amajani kurwase company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche e company ya Crown asibigo bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size ao nabiko ne chirangi ao nkonya bale black sheet egati bintu binde binge inyiro nka mbabwa tomokori obunge munabono uyebo bosombi gose transportation mbabwa tomokori wa forklift asibigo bokori wa which customer care buri obwebirengo bigoro to tigara magega agirira rero bikumbolire bintu biga aseligurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eywerang na magacho Safaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yomuchiwo songo bakere simgotera set number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
ne aino munchile na nutagite ko igendereria na wigo gukinya ebyasara byaho eri onyore efaida bono twichana ebe norogongo rwa gusiuri go setting semo chinde ebe ni supermarket utagite koreria e wholesale eduka chisukuru chinyagitari chisalon ebe ne kinyonzi electronics shops obusombi bwika chi event ao unabono iria catering egatie chinde twakere esimirero wetera ase namba 0143567165 gosin 0704765412 wigo nabukututalira ase chabisi chetu imeyo muchomosongo asamagacho auru towers milongoli tangani mbarabali na AM Taylor gose ebengi ya Kenya Women kinya ubunchilibua ona Getembe TV rero Getembe Television Network ikinie kiunga kia mamagusi. Biamono ya vene asengencho ogendrete kuligiriria Getembe TV karibu nandi asensemo ya kabiri ye kionga chinsenye elio ngendere gukomanya umukonyi bw'umuraibense ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigo abereka gotebabuna serikali inse ya Daktari William Ruto nigo yabereke gwikirania chi project au cha magendero ase chi county chonsi emerongene na inye na isano na ibiri aiga sense ya Kenya gukwana nigaberiga kubolia abamereri be serikali bonsi batige kuna gwakira omuraibense amatitiri na kumwalibaga eria nyareko bakagokora emirimo. For the first time, I am very proud that in every county, in every part of Kenya, we have projects that we can talk about. Roads, electricity, water, markets, affordable housing. It was never the case before. Because I have been in this space for a while, in the political space, but for the first time there is a deliberate effort to ensure every part of Kenya is reached. That's why you get the testimonies that we are receiving from some of our brothers and sisters from some parts of Kenya who had almost given up because they were never attended to. They've never seen tarmac. They've not seen electricity. They've never seen a modern market. But today, there is no single county that has not been touched by the programs and projects of this administration. And we have agreed that there are a number of projects that require a bit of unlocking so that they can be accelerated. I want to give you my assurance that I'm going to follow through each and every of those projects with the relevant ministry, department, agency, to make sure by the time I come to Nandi next week, God willing, we have attended to what needs to be attended from the space. The most urgent priority is to ensure the good work that the President has done is not wasted by political brokers and conmen. Naboiga sensemo yaye umuraibense ya Kenya Daktari William Ruto nigabeire kagoteba buna nanya bamereri baye bagendete kumwakira matitiri nigagendete gwikirana imirimo ase chinsemo asabire kagoteba asa matukale amakale bosyo nigense ya Kenya irachikoba igatiye chinse chiri cyabere chiwetenenera. Na ndio mumeona nimekatalia mambo mengi kwa sababu watu wengi wanataka siasa ya kupigiwa makofi. Siasa kidogo kidogo ya ambayo ni populist. Unataka tu unaongea tu mambo ambayo haina maana. Na ndio sababu mimi nawaeleza nyinyi wana AFC. Nikiwaeleza wa Kenya. Nchi yetu hii ya Kenya. Wakati wetu sisi in our generation tunaweza kutoa nchi yetu mahali ilipo sasa
tuipeleke first world. Kabla hatujazeeka tukiwa tu hapa, we can do it. Nyinyi mnanielewa? Yes. Nilikuwa juzi katika nchi ya Norway. Walianza sovereign wealth yao miaka 30 iliyopita. Leo sovereign wealth ya Norway iko na $2.2 trillion, the largest sovereign wealth in the world. Leo nchi ya Norway ni kati ya nchi tajiri zaidi duniani, na walianza 30 years ago. Sisi pia vile nchi zile zingine zilivyofanya, hata China. Hii China mahali tunaenda kukopa pesa siku hizi, 30 years ago ilikuwa nchi maskini. Nyinyi mnanielewa? So hii Kenya tunaweza kubadilisha na tutabadilisha. Just take it from me. Kwa mapenzi ya Mungu. Si ndio? Kwa miaka mitatu tumefanya mambo, lakini sio kwa urahisi. Watu wamenipigia kelele, wakanifanyia maandamano, wakanitukana, wakanifanyia nini, lakini mimi nimekaa ngumu kwa sababu kwa sababu nchi haiwezi kubadilika bwana bila ya mtu kuwa mkakamavu. Sijui kama tunaelewana. Kurase kionga chigo sorio mulikito Wycliffe Tyson Manyara nigo agutumanye buna timu ya Harambee Starlets nigo erachigo chaka gucheza omuchezo bo stariki 25 nemo omutinyi oyoiga ase barachigo chesera ase ense ya Morocco. Tikatagerere oroboti rwa Wycliffe Tyson Manyara orwabereka gutwariganiria kurase kionga chigo sorio. Ase ekimenano kia Women's World Cup of Nations WAFCON kirachiko chaka chitariki 25 nemo omutinyi oyo Kenya Harambee Starlets yani etimu nene y'abasobati ya Kenya noere nero ase ekimenano ekyo niko barachikogenda asense ya Faransa ase barachikogenda kuyarigania bosio bwengoyo eyo ya WAFCON erabe asense ya Morocco. Kenya nigo ebekire ase group A ase erachikogosoria na etimu ya Morocco chitariki 25 nemo chitariki 30 omutinyi oyo egosori amone timu ya Senegal. Chitariki 3 cy'umutinyi 5 bagasori amone timu ya Algeria. Group B nigo ebote Burkina Faso, Ivory Coast, South Africa amone timu ya Tanzania. Group C nigo ebote Egypt, Malawi, Nigeria na boigo Zambia. Group D nigo ebote Cameroon, Cape Verde, Ghana amona Mali. Beldino Demba nero mokocho monene obo nigata babuna nago kigwa amono kwa heri okuya banyorte kura seo muraigwense William Ruto. Tunaondoka kwenda Ufaransa kesho na tumekuwa na kambi nzuri hapa hivi. Tumeweza kuwa na mazoezi na tukaweza kuwa na mazoezi ya kujipima ama test match. Na nikiangalia naona kama imebaki vitu kidogo tu ambazo tunafanya ama tunarekebisha kutokana na kile tuliona kwa hizo test match. Tukipata time nzuri hapo hivi France tutaweza kufanya marekebisho ya hizo vitu kidogo na tuwe tayari. Naam, tumefurahi sana kupata send off kutoka kwa president. Vile nilisema hiyo inamaanisha anatupatia baraka yake na anatupatia support. Na kwa upande mwingine pia ni pressure kwa sababu pia anazungumzia mahali angependa tuweze kufika ama tuweze kujisukuma. Na tumefurahia sana na kwa saizi wanaenda kuingia kwa mood ya concentration. Wana feel camp iko near, at the same time ni acclimatization for us kwa sababu mahali tunaenda tunaambiwa weather iko sawa na mahali tutachezea kule Morocco.
ase engoyo ya World Cup egenderete eyo yekire ase chi semi final timu ya France yaitetwe na Spain chigori ibere ase liga na lisagero. Lero chinsenye England egosori amuna Argentina. Chifinali niko chirape Jumapili tariki 10 na kianda omutinyo oyo chinsa inye cha magoroba ase Spain eganyerete omubui korwa ase England gose Argentina. Egosori yoko monyero namba 3 na namba 4 niko erako yuko litukulia Jumapili chinsa 5 cha ekemambia ase France eganyerete oyo gochikoitwa korwa England gose Argentina. Wycliffe Tyson, Getembe Chigosori. Na gwikira bwo nonko yabutorera aye chinsanye asenchira yo wikirano to gwakirembia muno ya bene asengencho wancha korigiriria na bwego kuyegena Getembe TV twabwataranira na Wilson Makori kurugali asensemo yebimanyererio DJ Atsan konekilio ginechi bicha bya gwikire na incha nako yaretera nikonkoro kwa rutike muntu nako niro twaro boligereri borubya otwale obotiko borubya ikarongo gutiga no bosemi bwa Getembe. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Darome, ninjo Mangana Mati, ninjo Bangina ninjo. Ayo ndigereti ayo. Utaji kulina mute, aye karichi intoleranza aye. Toma kulina, aye tobwati gali okoyekora. Nole rundarundi ye tobwati. Aye tobwati ingiona kwewekaniria abantu bandi. Ngyo kubeganira abantu bandaye kali ebya isane kali ebya obwate bike na bana ubaho nya hako ne bintu bya hako ite isane kali yona ko sombora liko tujimona ngori ngakirera kali ayo tati kuli na moteka kanyera chintolerance oria aye nyambichu ati kobombe nyongo kona mukubata bwati ngano shenyo mukubota iyi ngakikoro shenyo numaito mukubaye iyo tukulikia katukia kapi abantu bali mutuli byoma bagatumire nobwade aye nyambicho utaji kolina mote aye kanyere kya toberensa tikabale bako nyara kolina baline aye utaji kolina mote nyambicho aye kali chintoberensa Baraka ninjo Getembe, ninjo Darome, ninjo Mangana Mati, ninjo Bangina ninjo. Eduka ya Uhuru Superstores yo gutoka milimo cy'obusongo nkonya bale ebintu bunabono mbabwate esukari kurwase che company ao obusi bw'ingano amabuta y'icimini kurwase che company ao amajani kurwase company ya Keteba echumbi ya Kensalt egati ibintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibigo bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size ao nabego nechirangi ao nkonya bale black sheets egati ibintu binde binge inyira nka mbabwato mukali obunye bunabono uyebo bosombi gose transportation mbabwato mukali wa forklift asibigo mukali wa which customer care buri obwebirengo bigoro to tigara magega agirira rero bikumbolire ibintu biga aserigurira mu buko asamange totalere astisemo cha Uhuru complex eyirangi namagacho Safaricom wigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angina credit bank ime yomuchi bosongo bakere simgo transact number chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ugasibichigali yes eka washi umuntu makigwa chitukuru aso kusibichigali kubona ngoro mwashimo. Me, I do everything that I can do to support myself. I was looking for a job. I was given an interview.
interview yetu alega abantu karibu 100 and I was the one chosen. Isiku ya bisi umurubiryo uyuringe tukumurikira bari bagakorije emirimo ebe n'umwarimu kwari bari babwatu ubumenyi iguru y'uburimi abarayi abarimu kintereba bari babeta bagakorera emirimo ya serikali ya Samatu Kamwega. But my father, being who he was, a very brave man, may always his soul eternal peace, and I think is a pillar. Even kwa wito kiana mitu bitatu sabitu ngini kwa tabi bitu bitatu na